Ningol Shing Mapangal Leiraba Matamdata Tappa Mangjil Thaba Khunnai Oiba Ngamgani HAINA Works Minister GOVINDAS KONTHOUJAM PHONGDOKKHRE Wafumasi Kanglei Leishafalna Sinduna Chatharakpa Ekhoigi Khunnai Lon Khangminase Haiba Paujel Puba Thauramasige Loishinbagi Ngase Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy Auditorium da Pangthokpa Thauramda Mahakna Phongdokkibane Mamang Thagi Kuntaruktagi Tha Sigi Tara Fauba Chatharakiba Thaurammadugi Loishinbagi Thaurammaduga Mari Leinana Minister Govindas Konthojam Hai Akanba Khunnai ama oinaba hotnabada Khunnai adu leiriba Ningol Shingge achouba thodang lei haiba asi puwari na mayek sengna takliba amane Khunnai amagi Ningol Shing na Mapangal Leiraba Matamdata Tappa Mangjil Thaba Khunnai ama Oiba Ngamgani ngasi aikhoigi layoi khraba ipa ipu singna thambiramba kanglon kaya mangsilakpagi mami ama tarakliba asi aikhoina laina lofam thokte aikhoigi chatna lonchat nat amadi chatnabi manglakpa matamda aikhoigi Khunnai gi masak ase manglakane masina Ningtamna Leizramba Mapangal Leiba Furup ama Lukhigani haiba ase aikhoina khangminaba mathau tai Narendra Modi na India ke Prime Minister oirakpa matamdagi leibak asigi Ningol Shing Mapangal kalhanba Thaurang kaya paikhatuna lakle Ningol Shing larik haiba mathau tai makoi Mapangal kalhanba changi haibagi wakhalonda Prime Minister Narendra Modi na thoshil kaya yatuna angamba thakta hotnare mahakna Makatana hai Khunnai amada afaba mama leiraba matamdata afaba macha puthokpa ngamlibane afaba Khunnai ama ohenbada Ningol Shing gi thodang ase mapal naide Khunnai amada Ningol Shing na mangtharakpa matamda Khunnai adu lupi haiba ase aikhoina ningsingba chume ngasi kanglei leishafal na afaba Khunnai lon ama purakna ba hotnariba ase singthaningai ne Khunnai asida ahongba ama purakna ba hotnabada kanglei leishafal na Achouba thodang laurakani thazai maragasida aikhoigi Khunnai asida pukchal tinadabagi mami ama tariba se lehandana bapumnamakna hotnamina se hauzik lamdam asida thokliba irang ase kanana maru hulambano haiba se mayamna khangnaraba amane Manipur gi miyam saubadagi warobadagi politics ke mayona se atopa amada onkragasu achumba haiba ase khanglakpa matamda soiduna achumbagi maikaida miyamna lepkane Aikhoi punna achumbagi maikaida leminasi haina mahakna makata ki Isa Ningol Shing na tholaktana Ningol fan haidana masi thaina su leirami hai akhoina ahalaman sina takpi matamda akhoigi likon sanaba matamda hujik leiriba kabui gi sinau singdadi maintain tawri pakhang fal Ningol fal haidana akhoi leisa fal hai makhoidana adumaina tawri matam amadadi akhoigi thaina mamangai dadi Ningol fal si Leirami hai Ningol si punna khungang gi leirami hai yamna Mapangal leiba adugi mayak laba khudamdi akhoi Manipur gi chiraba tangkak kayada khoigi nupi lal hain thoroki basin Napoleon Bonaparte na hairami afaba imama pibiramagadi ai pibiragadi ai prithvi si joy tawani give me a good mother I'll conquer the world hairami ama ima begi thodang se suki matik leigre dadi hainari ne prabhavta Mama afhabana macha afhabadum poe didi how important the females are ima sing sigi aigi Ningol Shing sigi daita se kayam leigrage ba Khunnai ama sembada yam leiye adu ngasi di nuai taba mayam tai punamak sing si kokna bagine na khanjai aidi khoige leisa fal sembira isi Thaurammaduga mari leinana lamlai esige MLA KH Ibomchana hai hauzik lamdamasida oiriba fibamasida aikhoina aikhoigi iramdam kannaba hotnadragadi kanana su laktuna kangadaba nate ngasi aikhoigi marakta iramdam amade ifurum nungsibagi wakhalon watbagi mami ama tarakliba amade thaksi khasi leiraktabagi fibam ama lakliba se yamna laibak thibane asigumba fibam asida aikhoigi hauraklon thigatpa amade aikhoigi khongul lirakpa haiba ase ereibak nungsibagi lambida lakpani haina khalle furup ama leiragade furup aduge lining lol amade chatnabi sing leitaba yade ngase kanglei leisa falna Laurakliba thabagase pukning thogatle aikhoi pukning ane longdana namthak tawdana thabak tawminase miyamgi oina thoraklabadi lanagi wakhalon thadoktuna ireibak amade iramdamgi wakhalonna mang thaduna thabak tawse aikhoi masalgi marakta leiriba khetnaba sing
ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯛꯁ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯒꯣꯚꯤꯟꯗꯥꯁ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ, ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯑꯦꯁꯤꯒꯤ MLA KH ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩ ꯂꯩꯁꯥꯐꯥꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁꯅꯥ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯊꯪꯁꯤꯠꯅ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁꯠ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯅꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯦꯁꯅꯦꯂꯤꯖꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯖꯥꯇꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤ ꯏꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔ, ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯟ, ꯀꯁꯇꯝ ꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯒꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯖꯥꯇꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫